¿Estás buscando sonidos para tus videos? Pues déjame mostrarte algunos de mis favoritos. Son answer. Se usa cuando tienes que decir cosas negativas. Algo así como que nunca uses esto. Swish para todas mis transiciones. O bueno, casi todas. Cash para poner el precio de algo. Algo así como, oigan, miren, esto solamente me costó tanto. Follow, like. Pues esto es muy simple. Para decir, sígueme o dame me gusta. Bien, ahora dime cuál sonido fue el que te gustó más y sígueme si quieres conocer más sonidos para tus videos.